Китабла джазылыб туралла бу затны юсюнде. И сиз кёрлюк тюлсюз. Ма не зат болса да, ма бу затны юсюнде уа къалай болур десенг, файгъамбарны, сахабаланы, ол алимлени, ол затны юсюнден уллу болмаса да бир китабны джазылыб тургъан. Хоншулукъну юсюнден, юйдегини юсюнден, ата, ана, уллу, гитче, къарнаш, эгеч. Ма адамланы орталарында не отношения бар эсе, къоймагъанды ислам дин аны адебле бла, ариу адеб. Адебле ол неге керекдиле? Ол адамланы орталарында халны ариу этеди. Адамла джаныуарлача, бёрюлеча, бир затлача, ким алды, джыртды, кетди, бир зат, бир зат тюл, огъай. Сиз къарнашласыз, сиз адамласыз деб, ол затланы орусча регулировать этген этгенди ислам дин. Бизни джарлылыгъыбыз биз аны билмегенди. Эй, марджа, тохта, тамаданы сакълайыкъ десенг, о не сакълау барады дейди да. Ма арт заманда талай неме болду, билесиз да, джыйын барыб, джыйын аш тамада зат келгинчинге тепсини къургъакъ этиб тургъан. Ашдан къалыб келе тургъанча. Элементарный адетлелле. Адетлелле, просто адетлелле. Только адамны ариу этеди. Ол адет кийимде да барды. Отдельный. Ма, кийимни юсюнде отдельный адетле барла, ангыладыгъыз? Бир адамгъа къарасанг, келеди бир къысха футболкачыкъ кийиб, къайгъы сёзге. Бири келеди, свадьбагъа барады. Да юйюнге болгъа боллукъ болур да. Мен бусагъатда кесимден айта турама, келир хутбада китабдан айтырыкъма, кийимни юсюнден къаллай бир зат айтылгъаны. Къууанчха кёлек, кёнчек кийиб баргъа боллукъду, спортивныйле кийиб бармай, например. Къууанч болгъан этеди, чакъырылгъан этесе бир джерге къууанчха. Ма, просто окъуб барама китабладан. Неда ёлген болады, ёлгеннге бараса. Бармайса джыгъышыргъа сен. Джыгъышыргъа чакъырмагъанла сени. Джыгъышханнга джыгъышхан кийим, ёлгеннге ёлгеннгеча адеби болады, адеби, адамны ариу этген, адамны толу этген. Ансы ауратым джабыкъды деб сюелиб тургъа боллукъса сен, эй, ауратым джабыкъды деб, вообще къымыжалай баргъа боллукъса, киндигинг бла тобугъунгдан ери джабыб, ауратым джабыкъды, не излейсе деб. Алай а файгъамбар динибиз бизге ол адетлени толу кёргюзтген этгенди. Ол адамны ол ариулугъу, камаллыгъын толу бери алырча, сёлешгенде да, кийиннгенде да, ашагъанда да, джукълагъанны юсюнден сиз сагъыш эт, адам не этерге боллукъду да, сора джукълагъанда, джатдынг да джукъладынг дериксе, огъай, джатыб джукъламайса. Ма бу, ма бу, ма бу, ма бу, джукълагъаннга дери айтылады. Уяннганнга дери айтылады, субханаллах. Уянсанг не этесе, уяныб кетген этеме дериксе. А муслиманлы сеннге айтады, огъай, уяныб кетмейсе, тохта дейди. Ма муну айт, ма муну эт, ма былай тур дейди. Адеблери. Ол биз кетиб баргъан адеблери. Кетиб баргъанны тышында да ещё признавать этерге унамайын. Къайдан табыб турасыз бу чирик адетлени деб, ещё сени бла дауур этерге чабалла. Эй, бу ариу адетди десенг. Ол чууутлуну хаманда да айтама, ол чууутлуну неме этгени да, аякъ джолгъа баргъаннга дерими юретилиниб турады сизде деб. Ангылаймысыз? Къумгъанны онг къолунга ал, кирсенг сол къолунг бла кир, кириринги аллы бла муну айтыб кир. Ол тазалыкъ, ангыладыгъыз? Не зат, не зат къалса да, энди аны эте биллик эк дериксиз да. Огъай. Аны да адеблери барды. Джукълагъанны, юйленнгенни, айырылгъанны, ма бир кёргюзтюгюз, ма муну уа джокъду дегиз да, дин къоюб кетгенди дегиз да. Ма наилучший не зат хал бар эсе, ма аны кёргюзтюб турады, субханаллах.